ハレクリシナ、よろしくお願いします。ハレクリシナ、おはようございます。おはようございます。お願いします。ビアサプージャのオファリングはどうやって送れる？何でも構いません。どんな形でも。写真撮って送るとか。こちらが見えればそれでも構いません。はい。よろしくお願いします。今日マーラージボンベイみたいですね。ボンベイですか。はい。いらっしゃいました。はい。Please, quick. 歌ってください。カビチャンドラグルマーラージキー。はい。よろしくお願いします。あれ？ハレクリシナ、おはようございます。おはようございます。あれ、今日は、もう歌ってる。Yes.
言っちゃった。Bhakti Janabara Gilibada Jayam Vishupad Paramahansa Parabhajakacharya Stotara Sata Shishiman Divine Grace Sri Bhaktivedanta Swami Prabhupada Ki Jai Ananta Koti Vaishnavinda Ki Jai Namacharya Srila Haridas Thakur Ki Jai MC Kaho Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaur Bhakta Vindaki Shri Radha Krishna Gopinath Shama Kunda Radha Kunda Giri Govardhan Ki Shri Vrindavan Dham Ki Shri Mathura Dham Ki Navadvip Dham Ki Shri Mayapur Dham Ki Shri Jagannath Puri Dham Ki Ganga Maya Ki Jamuna Maya Ki Tulsi Devi Ki Bhakti Devi Ki Samveda Bhakta Vrindaki all glories to the assembled devotees. Glories to the assembled devotees. All glories to Shri Guru and Shri Gauranga. Gaur Premanandi Hari Hari Bo.
Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavate Vasudevaya. So it's 10th canto, chapter 8, verse 32. Yes. Ekada idamanas te ramadya Ramadya gopa Gopa darakaha Tarakaha Krishna Krishna mridam Vrindan bhakshnavan Bhakstitavam iti Iti matre Matre vedayan Vedayan ekada kridamanaste Ekada Kridamanaste Ramaja Gopadarakaha Ramadya Gopadaraka Krishna Mridam Bhakshitavan Krishna Vrindam Bhakstitavam Iti Matre Nyavayayan Iti Matre Nyavedayam Ekada Kridamanaste Ekada Kridamanaste Ramaja Gopadarakaha Krishna Mridam Bhakshitavan Krishna Vrindam Bhakstitavam Iti Matre Nyavayayan Okay. Ekada Kridamanaste Ekada Kridamanaste Ramaja Gopadaraka Ram Krishna Mridam Bhakshitavam Nivedayam Iti Matre Ekada Kridamanaste Amadya Gopadaraka Ramadya Gopadaraka Moridam Bhakushiti Shtavam Krishna Vrindam Iti Mature Niyavedayam Iti Matre Nyavedayam Ekada Kridamanaste Ramadya Gopadaraka Krishna Mridam Bhakstitavam Iti Matre Nyavedayam Ekada Kridamanaste Ekada Kridamanaste Ramadya Gopadaraka Krishna Vridam Bhaksitavam Krishna Mridam Iti Matre Nyavedayam Iti Matre Nyavedayam Ekada Kridamanaste Ekada Kridamanaste Gopadaraka Ramadya Gopadaraka Namridam Bhakshitavam Krishna Iti Matre Nyavedayam Iti Matre Nyavedayam Ekada Kridamanaste Ekada Ekada Kridamanaste Padarakaha Ramadya Ramadya Gopadaraka
Amritam Bhakshitavam Krishna Krishnamritam Bhakshitavam Matrenya Vedayam Iti Matrenya Vedayam Sadakridamanaste Lamadya Gopadaraka Krishnamritam Bhakshitavam Iti Matrenya Vedayam. Ekada. Once upon a time. Mukashi. Mukashi. Kridamanaha. Now Krishna, being still more grown up, was playing with other children of the same age. 今、クリシュナはさらに成長し、同じ地域の他の子 Okay. They. 彼らは、Ramadya, ラマディア、 Balaram and Krishna. バララマ Balaram. 他の者たち、 Gopadarakaha, オパダラカ、 with boys born in the same neighborhood. 同じ地域に生まれた牛飼いの男たちのその他の少年たち、 Of the cowherd men. Of the cowherd men. 同じ地域に生まれた牛飼いの男たちのとその他の少年たち。 Krishna Mridam Bhakshitavan. クリシュナムリダンバクシタバン。 Oh mother, Krishna has eaten dirt. お母さん、 Complaint was lodged. お母さん、クリシュナは泥を食べた。かっこ苦情が出た。 Iti thus. このように。あ、多分な、誰かやってる。Matre. うるさくなったかな。母、ヤショダに。 Mother Yasoda. 母、ヤショダに。なんかタバさんとつながらなくなっちゃった。あ、すいません。 Navedaya. ナベダヤン。 They submitted. 彼らは提出した。 Translation. One day while Krishna was playing with his schoolmates, small mates, playmates, including Balaram and other boys, sons of Gopas, all his friends came together and lodged a complaint to Mother Yasoda. Mother, they submitted, Krishna has eaten earth. 翻訳、いいの読んで。ある日、クリシュナがバララーマとゴーパーたちのその他の息子たちを含む小さな遊び仲間と遊んでおられた間、主のすべての友人たちが一緒になって母ヤショダのところに来て、お母さん、クリシュナはどれを食べたんだよと彼らは苦情を申し出た。はい。That's by Srila Prabhupada purport. Here is another of Krishna's transcendental activities invented to please the gopis. First, a complaint was lodged with Mother Yasoda about Krishna's stealing. これはゴピーたちを喜ばせるためにクリシュナが考案したもの、もう一つのクリシュナの超越的な活動です。まず苦情はクリシュナの盗みについて母ヤショダに出されましたが、Now, in an attempt to awaken Mother Yasoda's anger, so she would chastise Krishna, another complaint was invented that Krishna had eaten earth. 母ヤショダは死を叱りませんでした。ここで母ヤショダの怒りを目覚めさせ、
クリシュナを叱るようにさせようとして、別の苦情が考案されました。Om Gyana Timirandasya Gananjana Shalakaya Chaksun Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shiyuta Padakamalam Shri Gurum Vaishnavam Cha Shri Rupam Sajajatam Sahagana Raghunathanditam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Padina Sahita Krishna Chaitanya Devam Shri Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Vishakhanditam Cha Namo Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharane Nirvisesha Sunyavadi Paschatya Desatarane Vanchakalpa Trubhascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnave Vyo Namaha Namo Mahabharanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Tvishe Namaha Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Kute Devi Pranamami Hari Priye Mukam Karoti Vachalam Pangam Langayate Girim Tat Kripa Tamaham Vande Shri Gurun Dina Tarane. Right. So Krishna, one of his most famous names is Makanchor. クリシュナは最も有名、クリシュナの名前のうちで、最も有名な名前がマッカンチョールであります。Makan is butter. マッカンというのはバターという意味です。Chor means thief. チョールというのはその泥棒という意味です。So he was famous for stealing butter. で、彼はバター泥棒で、有名だということ。Also yogurt. またヨーグルトもそうです。Those complaints were coming from the older gopis. で、そのような苦情っていうのは近所のゴーピたちから来るものです。They would, everybody kept butter and yogurt in their house. で、みんなその各家庭にバターやヨーグルトを何ですか、倉庫にこう貯蔵しておくわけですね。That was their main product, and then they were trading. So Krishna and his friends, they would sneak in the houses and they would steal it. で、そこでクリシュナは友達たちを引き連れて、その各家庭を回ってですね、そのバターを盗むわけです。So there's many pastimes, many stories. で、それに関連したその、いろんな実はパスタイムがあります。And Krishna would always deny it. He'd always say, I wasn't stealing. で、クリシュナいつも自分は盗んでないよって言って、嘘をつくわけです。
And somehow he would make it seem that he really didn't do it. Many times, very tricky. で、クリシュナはいつもうまくトリックを使ってですね、すり抜けて、バタを盗んでいるわけです。Usually he'd run away and they couldn't catch him. で、普通その逃げ出すと捕まえられてしまうわけですけど。But one time, one gopi, she caught Krishna. And then she took him by the hand and she said, now I got you and I'm going to take you to your mother. And で、ある時ゴーピーがですね、クリシュナを捕まえて、母ヤショーダのところに、突き出そうとしました。And when they got to Mother Yasoda's house, she said, now I caught him. And then she looked, but it was her son. She was holding her own son. Krishna could take any form. I'm sorry, excuse me. Krishna could take any form, and so he became the son of that gopi. She was bringing him and saying, here's Krishna, but it wasn't Krishna. で、クリシュナはですね、そのゴピーは、ヤショーダのもとにそのクリシュナを連れてって、突きつけようとしたところですね、クリシュナはどんな姿にも変身できるので、そのゴーピーのその子供のその息子の姿に変身してですね、しまったわけです。その結果、クリシュナではなく、ヤショーダの前に連れてきたのは、そのゴーピーのその息子だったっていう、そういう話があります。One time they caught him with his hand right in the yogurt. で、一度、そのヨーグルトを手に取って、And he said, I'm not stealing, I lost my calf, he said. で、僕は盗んでないよと。僕はその牛にあげ、Koshi. That's good. But they were laughing, how can it be? But then he pulled out one little golden calf or something, one little toy calf. He said, see, I'm not stealing. で、I'm sorry, I didn't get. He said, I'm not stealing, see, and he pulled out this little toy calf. で、僕は盗んでいないよと。ただトイキャップ Toy. He said, toy children's, little はい、おもちゃですね。plastic, well, not plastic, metal calf. Like children have little toy animals. はい。プラスチックのおもちゃの、Momocha. おもちゃの牛、Yeah. Koshi. 子牛 So の they have all kinds of animals. So that way he just was entertaining, and actually the gopis, they loved it. And they just went to Mother Yasoda as like an excuse just to talk about Krishna all the time. で、そうやって、クリシュナはいろいろ言い訳をするわけです。They just wanted to talk about Krishna, so で、そうやって gave them all kinds of opportunities. ゴーピーたちはですね、クリシュナについて、聞くことを、そういう機会を得ているわけです。So he's very famous as Makkan Chorya. で、そのようにクリシュナはマッカンチョールとしてとても有名です。I remember one time we went around Govardhan Hill at night. In the full moon night, many people walk around. で、ある満月の夜にゴバルダンで、And
they're playing music all the time. And I heard that word Makanchor so many times, so many songs. He's glorified as a thief. Now, normally a thief is bad. で、そこにはたくさんの人がですね、やってきて、音楽を奏でると。そこでクリシュナのマッカンチョールのパスタイムをですね、歌っていると。Of course, when Krishna was stealing like that, he was very young. で、普通泥棒っていうのはいいことではないわけですけど、And even anybody, a little child steals, climbs up on the table and steals the butter and you just laugh, they think it's very cute. でも小さな子供がテーブルとか登ってですね、バターを盗んだりとか、そういう光景っていうのはみんなかわいい、かわいいって言ってですね、喜ぶわけです。So I've met in India, especially the Christians, they've heard these pastimes of Krishna, that he was a thief. で、クリスチャンとかがですね、インドでクリシュナがバターを盗んだ話を聞いたりすると、And they will tell people, they don't really know Krishna very much. How can you worship a thief? Thief is bad. Krishna's a thief. He can't be God. God is good. They say like that. で、クリスチャン的には神はGod is good と。神はね、善なるお方なので、なんでそんなね、泥棒っていうのは悪いことじゃないかと。泥棒をどうやってね、神として崇めることができるのか、そういうふうに言うわけです。So here it's the other boyfriends, the gopas, that they're complaining. で、ここではですね、他のゴーパがですね、牛飼いが苦情を言っています。And just like, so Krishna was, bewildering because he played like a human being. で、クリシュナは人間のような振る舞いをするので、人を混乱させます。So he appeared as a baby, and he did all normal things that babies do. で、クリシュナは普通の赤ちゃんのような姿として現れて、普通の赤ちゃんがするようなことをするわけです。And then he grew up a little bit and was naughty, like most little boys are to some extent. で、幼少期には普通の子供がするようなやんちゃをするわけです。And it's explained, and Prabhupada explains it. Children are especially attractive. で、子供っていうのは特に魅力的であるとプラブパダは言っています。We all seen that if there's a group, even you're having a Bhagavatam class, if some child starts acting crazy, everybody looks at the child. バガバタマのクラスの最中でもクリシュナ、小さな子供がですね、何かし始めると、みんなそこに、So Krishna came as a child because that's so attractive, and then he left all these pastimes 注目が集められるわけです。 for the pleasure of everybody. でもブリンダーバンではクリシュナがそうやって、やんちゃをすると、ブリンダーバンの人々みんなを喜ばせました。So it's actually the topmost, highest meditation. で、それこそが実際、最高の瞑想であります。Foolish people will think, well, this is just some stories, children's stories. で、愚かな人は、それはただの普通の子供の、話であると、そう誤解してしまいます。But it's actually the highest type of meditation, and it's easy, to remember. でも実際はそれは最も高い、瞑想。That's a special feature of it.
It's not so easy to memorize Sanskrit slokas and stuff, but these Leelas of child, it's quite simple. で、サンスクリットのシローカを、記憶する、瞑想するっていうのは、簡単なことではありませんけど、こういった、子供のそういうエピソードをですね、思い出すっていうのは誰でも簡単にできることです。So the boys are just saying Krishna ate dirt. で、子供のクリシュナが、And then that becomes a very beautiful pastime that everybody knows something about, I think. で、この話はみんなご存知の通り、有名なパスタイムであります。Because it's there in the Krishna book. で、クリシュナブックに、あるストーリーですね。When you go for the Vraj Mandala Vrindavan Prikrama, we visit that place where Krishna ate dirt. で、ブリンダーバンのブラジャマンダラパリキュラマに行くと、そのクリシュナが土を食べた、その場所に、訪れます。Brahmanda Ghats, right on the Jamuna, and you can buy a piece of mud there, like tilak mud. で、ヤムナ川の近くの Remnants. ブラフマガートという、そういう池のところで。So in the first canto, chapter 1, verse 20, it says, Kritavan Kila Karmani Saharamena Keshava Ati Mart Yani Bhagavan Guda Kapita Manushaha. で、バガバタムの第1巻。Lord Krishna, the personality of Godhead, along with Balaram, played like a human being. で、クリシュナはバララムと共に人間のように振る舞ったと。And so masked, he performed many superhuman acts. で、超人的なたくさんのことを行った。So even though he was acting like a little baby and eating dirt and stealing and playing with his friends and, you know, taking lunch with his friends in the forest and chasing birds and pretending to, you know, doing all the things that children do, he was also killing big demons every day. で、クリシュナはそうやってバララムと共にそのバターを盗んだり、泥を食べたり、友達と森に行って、放牧をしたり、鬼ごっこをしたり、鳥を追いかけたり、ランチをしたりですね、そうやって、遊んでいながらも、毎日のように、悪魔を殺したりしていたわけです。When we were in Bali, when the COVID first started, and Mahavishnu Swami was there. で、コロナが始まった時に、私はそのバリにいたわけですけど、そこに、マハービシュヌのスワミもいらっしゃいました。And so when we first were supposed to wear a mask, he was always quoting this verse. So masked, Krishna was masked. He was disguised as a human being, as a baby, but actually it's the Supreme Personality of God. で、マスクをし始めた時にですね、そのクリシュナはそのあたかも普通の人間のように、振る舞った。それはそのちょうどマスクをしているようなもんだと。そういうふうに言いました。So I don't want to go ahead and ruin the whole pastime, but this is just another one of Krishna's ways of entertaining everybody. In this case, it's his mother.
で、クリシュナのパスタイムはどんどん、この後繰り広げられていくわけですけど、ここでは母やショーダと共にそのパスタイムを繰り広げています。And of course, he denies that the boys are just accusing him because they got mad at him about something. で、ここではクリシュナがですね、その泥を食べたと偽っていると、そう言われているわけ。So Prabhupada, he did a tremendous effort, very early time, to write the Krishna book. で、そのイスコンの初期の時に、プラブパーダはそのクリシュナブックを、And to get it printed. He had to ask George Harrison to donate the money to print the book. で、そのジョージ・ハリソンにその本を出版する、その出版費を、の寄付をお願いしました。And then, get it distributed and to make all the artwork. You had to engage so many artists to make pictures of all the different leelas. で、そのクリシュナブックの中にはですね、たくさんのそのアーティストがそのパスタイムを絵に描いたわけです。So everybody could see the form of Krishna and they could hear the pastimes of Krishna. He made it available to everybody. で、誰もがそうやってそのクリシュナの姿、そのパスタイムの様子を見て、そして、そのパスタイムを聞くことができるように、なりました。It's written in such a way that little children can really love this Krishna book and these stories, but also Sanskrit scholars, everybody is amazed. Really brilliant. で、そのクリシュナブックは小さな子供からサンスクリットの学者まで、読むことができるような、そういう驚異的な本で、あります。And it's such an amazing book that Srila Prabhupada would read it himself a lot. He loved to read it. で、シーラ・プラパダご自身がですね、非常に好んでそのクリシュナブックを何度も読んでいらっしゃいました。He said, I want to see what Krishna has written. で、プラパダはクリシュナが書いたその本を見たいと、そうおっしゃっていました。So he just blended in the purports with the story, so you don't really know, but in the purports, along with the story, he's putting all the purports of the entire Bhagavatam so that we can read it. So we encourage everybody, please read this Krishna book. で、そのクリシュナブックの中にはストーリーとともに、バガバタム、全バガバタムのですね、そのエッセンスがその解説の中に It was distributed, many Krishna books have been distributed in Japan. So we know many people have read some of them. We had to find all those people. で、日本ではたくさんのこのクリシュナブックが配られたわけです。ですから、多くの人がそのクリシュナのブックを読んでいるわけですから、そういう人を探し当てる必要があります。And Krishna as being a thief is one of his most charming aspects. Excuse me? For Krishna being a thief, he wasn't an ordinary thief, he was a child, but he was so clever at going out and stealing and sneaking into the houses and standing on top, piling up different things to reach the butter that was hanging from the ceiling and things.
and feeding it to monkeys. And this way he was entertaining everybody unlimitedly. The way he would play with it, he was the leader of his friends to do that. And he was entertaining all the older gopis by coming in their houses and blessing them. で、クリシュナはそのずる賢く、その目を盗んで、バターを盗んでですね、その後逃げたりですね、して、さまざまなそのいたずらをして、みんなを魅了したわけです。And when we'd catch him stealing, he would say, "Why would I steal? My house has so much butter and yogurt. I don't need to steal." で、クリシュナが、Why are you saying that? 捕まえられても、僕は盗んでないよ。だって僕のうちにはね、いっぱいバターあるんだから、そんな盗む必要なんかないじゃないか。そういうわけです。And Mother Yasoda, she was thinking, maybe the other gopis have better yogurt than I do. So she had special cows and she would go out in the mountains and get special herbs for the cows and try to have better quality of yogurt and butter. で、クリシュナがそうやって他のうちのバターを盗んでいるというのを、そのヤショーダが知ると、ヤショーダはきっとその、うちのバターよりも、その他のうちのバターの方が、ミルクの方が美味しいんじゃないかと。そう思ってですね、ヤショーダはその山で、ベストなその草をですね、摘んできて、牛に食べさせて、それで、もっといい、ミルク、バターをクリシュナのために、作りたいと、そう思ったわけです。But Krishna wasn't stealing because he was hungry or something. He was just stealing for the pleasure of all the other Vrajavasis. で、クリシュナはお腹空いてるからバターを盗んでるわけではなくて、そのみんなを喜ばせるためにしていたことであります。Besides that, Krishna can't steal anything because he owns it. Excuse me? Stealing usually means you take something that really belongs to someone else. But Krishna is the supreme owner of everything, so he can't really steal anything. で、クリシュナはすべてのものの所有者なので、クリシュナが盗んだからといって、それは盗みにはならないわけです。普通は誰かのうちの何かを盗んだら、それは泥棒になるわけです。It's really his stuff, and everything belongs to Krishna. It's his already, so he can't really steal his own things. で、自分のものを盗むことはできないわけです。もうすでに全てはクリシュナのものであるから。Okay, thank you very much. What are your comments? What are your questions? 何かコメントや質問ありましたらどうぞ。ありがとうございました。マッカンチョールドのストーリーがすごく面白くて、2つの強烈なそのジョーク的なクリシュナの一つはそのゴピーのところからクリシュナがバターを盗んで、それをヤショダに苦情しに行こうとしたら、そのクリシュナがゴピーの息子の姿に変身したという、その時ゴピーはどういうリアクションをしたのかすごく興味深いと思いました。それからもう一つのその、ヨーグルトを手に取って明らかに盗んで泥棒したのに、僕は盗んでないよ、牛にあげるのさと言って、でおもちゃの牛にあげるっていうことですよね。いや、なんかよく分かんなかったんですけどね。多分そうだよね。それもすごく面白かったです。すごく楽しめて素晴らしかったです。
Thank you. ありがとうございました。Okay, I don't follow exactly. Yeah, story of the mud control. Very interesting. Two story. Krishna is very clever. So Yeah, it's very, very entertaining for everybody that reads it. And yeah. like I said, in Vrindavan, there's so many songs about Malkanchor because they just want to talk about Krishna still. Mhm. So Krishna giving devotee to pleasure. Big Yeah, pleasure. the gopis, they weren't really complaining. They just wanted to talk about Krishna and it gave them a chance. クリシュナはその、みんながクリシュナについて、そのクリシュナの噂話をしてですね、クリシュナについて聞く、唱えるということができる、そういう機会を提供しているわけです。Okay, so anyone? よろしいでしょうか？他にありますか？あとそのクリシュナが盗んでもそれは盗みにならないっていう説明はそのシューパンシャドのオンプルナン、アダプルナン、イダンっていう1プラス1倍1、1引く1倍1っていうそういうことでしょうか。Krishna, even Krishna took something, thief something, Krishna not to become thief because that's based on the Shri Upanishad, Om Purnam, Madam Purnamidam means the one plus one equal one, one minus one still Equal to one, yeah. Yeah. Spiritual world. ありがとうございます。Isha Vashyamidam Sarvam. Everything belongs to Krishna. He's the owner and proprietor of everything in the universe. So he can't steal anything. クリシュナはそのイーシャバシャミダンサルバン、すべてはクリシュナの所有。全宇宙がクリシュナのものなので、クリシュナは盗むことはできません。Okay, any questions? 他に何か質問やコメントありますでしょうか？ There's something in the chat. I don't know what it is. Okay, sorry. Anyway, I've always, I should also, but read Krishna book, get devotees together, read Krishna book, distribute the Krishna book, whatever, because it's charming and really makes people think of Krishna. Makes Krishna famous. みんなで集まってクリシュナブックを読むと。で、みんなでクリシュナブックを配ると。そうやってみんなはそのチャーミングなクリシュナを思うことができる。But for ourselves, everything is there, all philosophy, everything. If you're interested in philosophy and then read the very end, there's that chapter, the prayers of personified Vedas. It has all philosophical questions anybody could ever think of. 誰もが楽しむことができます。例えば、哲学好きな人は、クリシュナブックの第4巻のそのベーダゴンゲの祈りのところを読めば、非常に哲学的なことが書かれているので、そういう人も楽しむことができるわけです。But most of us, we like the pastimes, We just like to
childhood. 私たちはそのクリシュナのパスタイムを好んで読みます。But everything about Krishna, his Dwarka Leela, his marriages, his everything is completely wonderful, and it's all in that one book. で、ドアラカリーラではその結婚生活についても描かれているわけです。すべてが素晴らしい、パスタイムで、溢れています。All right, so if there's any more questions, we'll take it. 何か質問やコメントありますでしょうか。Otherwise, we can say Hare Krishna. Right? Can finish. I thank everybody again because I see a lot of posts from Japan with Harinam festivals and so many things going on. でいつも日本でそのハリノマやそのフェスティバルなどをアップしてくれてありがとうございます。So everybody can, chant in your house, invite people to your house, whatever, somehow or other, go out and chant, let other people hear the holy name, give out books, all those things. Right? It's all how we connect with Krishna. で、その家で唱えたり、外に出かけていって、唱えて、多くの人に聖なる皆を聞いてもらう。Guru Maharaj, thank you for the nice class. This is nothing to do with with the class, but I have a question. Now, devotees are trying to make the morning classes, more, nice, better. And then we also are discussing if we should go back to Shiva Bhartam first canto or stay in the 10th canto. And we haven't decided yet. So, which do you suggest, Guru Maharaj? Yeah, well, Sudama asked me, I don't know. It's nice, the first canto is so wonderful, and it's the lotus feet of the Lord. And it's not just for new people, it's something everybody should be reading again and again. 今その朝のバーガーブタのテキストを1章に戻るか10章のままの方がいいかみんなで話し合ってるんですけれども、どちらどう思われますかって言ったら、よくわからない。ただ、1章というのはいつも素晴らしいと。それは新しい人だけにとって素晴らしいんじゃなくて、誰にとっても第1章は素晴らしいと。Now, I'm translating like a 14th chapter, and then sometimes it makes me sad knowing that it was not translated by Prabhupada. It says that Srila Prabhupada said blah blah blah. So I just thought that at least we all should read through what Srila Prabhupada said first. 今10巻の14章のところを私は14章からちょっと訳してるんですけど、13章までチャイタラマンガさん訳してくださって、で14章のところ訳してるんですけど、プラブパーダがもう他界された後なんですね。
ですので、シュラプラパーダはこうおっしゃっていますっていうふうなことがいっぱい出てくるんですね。なので、そこを読むたびにちょっと辛くなります。で、プラパーダがお書きになった解説を先に皆さんに全部読んでほしいなとか思ったりするんですけど、点々点です。Yeah, that, it's one of those things you'll never get everybody to agree with. I know many temples do that. Prabhupada, even when I experienced in LA, he went back to the prayers of Kunkunti from wherever the normal class was. Means Prabhupada went back to Queen Kunti's chapter. Prabhupada, the class that the temple was having was somewhere, and Prabhupada came and asked to do the. There's nothing, the Bhagavatam is, everything is absolute, right? So wherever you read it, it's nectar, and just a matter of, so don't ask me to say if somebody, but I thought a few years ago, I was suggesting going back to the first canto, and nobody wanted to do it. But プラッパーでも何度もそのクインティの祈りのところによく戻られたと。それで、私に聞かないでくださいと。シューマダバータムはどこを聞いてもネクターです。で、何年か前に私は第一回に戻ることを、提案したんですけれども、でもその時は誰もそれに同調してくれなかったと。Okay, so I have to go now. I have another meeting. Okay, thank you very much. で、皆さん、ビアサプージャのオファーリングの手紙お願いします。明日までの期限です。どうか何にでも構いません。LINE でもメールでも、WhatsApp でも何でも構いません。よろしくお願いします。あ、マラジ行っちゃったかな。すいません、皆さん。じゃあ入って言えなかった。はい、よろしく。はい、よろしく。吉村さん、ありがとうございました。一番にいつも吉村書いてくれます。皆さんもお待ちしてます。今夜頑張ってください。明日までです。よろしくお願いします。ありがとうございました。ハリクリシナ。きじゃ、シューマダキじゃ、シュリマダキじゃ、ゴールパン、ハリハリボー。まずさん、通訳ありがとうございました。ありがとうございました。よろしくお願いします。
ハレラム、ハレラム。